Abih bang ƀing ih ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi mơthưr grăp hrơi mông. Kiăng kơ ană ƀuôn sang Dêga ta sem lăng hăng tơlơi thâo răng amăng tơlơi hơdip. Anŭn mĕt wa ah, mơi kơ ƀuh ră anai mơi ƀuh lŏm djăp kwar, djăp tring, anih lŏn čar tơpơngư ta tơña. Tăp năng pơit rai rup kơ mơi, lĕ tăp năng pơit brơi kơ tơlơi hră, arăng iâu nao pơ să, ƀôdah arăng mơgŏ, kiăng kĭ anăn, mŭt lui hĭ tơlơi đaŏ, gah kual hơjăn, kiăng mŭt tơlơi đaŏ, ƀing kơnuk kơna kiă kriê. Anŭn tơlơi anai tơña kơ mơi hiư̆m pă lĕ, mơi mŭt hă, ƀôdah mơi hơngah đuaĭ, tơdah mơi hơngah đuaĭ, anăm jơ̆ mă krư̆ ih kơ mơi. Anŭn yơh ayŏng adơi plơi pla, abih bang bruă, ƀing ih anăm huĭ ôh kơ tơlơi ñu kiăng mă krư̆, ƀôdah kiăng tơlơi mdjit ih. Bruă anŭn lĕ ñu ƀu hmâo tơlơi găl, mơsĕ anŭn kơnơ̆ng ñu Yuan iâu đe dọa đôč. Ñu kơnơ̆ng huĭ kơ ta pô đôč. Tơdah ta huĭ kơ ñu ƀu hmâo pha đe mơ̆, ta lĕ lŭk kơ ñu plư. Anŭn ta pơmĭn ta dah sa ta sa čô pô đaŏ đôč ayŏng adơi mĕt wa khŏm tŭ ƀuôn sang. Ñu pơgŏ ta, ta đaŏ pơ sang, ta ƀu hmâo nao pơ ñu ôh, hmâo tơpul ñu ôh. Samơ̆ ñu kiăng mă ih, ñu nao krư̆ ih, ñu tleh mơ̆n. Yua mơ̆ng tơlơi phiăn ih soh kah. Ih kơnơ̆ng đaŏ, leh anŭn guah ih nao hma, tlam ih wĭt pơ sang, ih kơnơ̆ng đaŏ, ih dih, hơbôh sang anŏ ih. Ih ƀu hmâo ngă bruă hơget ôh, anai ñu ƀu hmâo pô hlơi ôh. Tơdah ñu kiăng krư̆ ñu, ƀu song krư̆ ta ôh. Kơnơ̆ng ta hmư̆ pơƀut mă, ta rơwe kŭt kơ ñu, ƀôdah prăp mĕt ur krao. Ñu yap kơ tơlơi pơkơdơ̆ng tơ ñu anŭn. Anŭn tơlơi ta răng, tơlơi anŭn tơdah ta pơkơdơ̆ng hăng ñu lĕ, ta huĭ ñu mơ̆. Hiư̆m tơlơi anai tui kâo hmư̆ tơ ih ră ruai ană tring ƀuôn sang ah, anăm huĭ tơ ñu. Ñu ƀu hmâo tơlơi phiăn ôh, ƀu mŭt tơlơi jơnum ñu nao mă krư̆ kơ ta. Leh dơ̆ng ih pơkơdơ̆ng ih hiăp kơ ñu khŏm kiăng tơlơi phiăn ñu, ih hiăp. Yua mơ̆ng tơlơi phiăn ñu hmâo, ƀu hmâo pô mă tơlơi đaŏ anai, pơgŏ tơlơi đaŏ adih ôh. Tơdah ñu kiăng ih ngă anŭn ih lĕ kơ ñu, ƀu djơ̆ mơi ôh ngă. Čih tơlơi phiăn ƀing ih pô čih. Samơ̆ ih čih ih pô, ih lăm ih pô anŭn mơ̆, mơ̆ kiăng mơi ngă soh tơlơi phiăn, mơi khĭn ngă soh. Tơdah mơi soh kơ krư̆ ƀĕ ih, soh lĕ krư̆ ih. Tơña kơ ñu anŭn ană tring ƀuôn sang. Anŭn kơ mơi mơtă biă kơ tơlơi yit lê. Bơni ƀuôn sang, mơi kơ ih hmâo tơlơi pơtă pơtăn rai, mơthưr rai kơ mơi kiăng mơi lĕ lĕ tơ ih. Lĕ abih bang bruă hơdră yua ƀing ih dŏ plă tơngan arăng. Yua anŭn tŏ mơ̆ng hrơi anai, mơni pơnăp, brơi tơ ih thâo prăp mĕt pran jua tơ ih. Tơlơi đaŏ, tơ kơ bruă rơwe luăt, ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ ñu dŏ pơ să, dŏ pơ huyện, dŏ pơ tỉnh ôh, djơ̆ dŏ sang jơnum ôh. Tơlơi đaŏ ñu dŏ ƀơi ta pô. Hơnai lu mơnuih ñu plư. Yua ih thâo leh lŏn ala hơnai. Ƀiă mơnuih đôč thâo krăn Ơi Adai. Tơm anŭn ñu ƀuh tơlơi prăk anai. Ƀuh tơlơi kơ sang anai. Ƀuh kơ bruă anai. Tăp năng amĭ ñu kăn thâo, ama ñu kăn thâo lĕ. Yua anŭn kơ tơlơi mơi yit lê biă, ră ruai, kơ tơlơi anai mơtă mơtă kơ ană ƀuôn sang rĭm kwar rĭm anih. Yua hơget lĕ, mơi dŏ anih anai, anih anai, mơi grăp hrơi mông, lu arăng hil kơ mơi. Ană ƀuôn sang ta dŏ mă bruă kơnuk Yuan anai ñu hil mơ̆ kơ mơi. Tăp năng ƀing dŏ pơ Mi rơngai leh, rơngai leh, ñu ƀuah mơ̆ kơ mơi. Lui ƀing gih hiăp anai ñu lĕ. Kơ ih ngă sat tơ gih. Brơi gih truh, truh pơ rơngiao gih mă bruă gih, krĕ đôč wĕ. Brơi gih truh pơ Mi anai, pui tơlơi pui ƀơ̆ng, thâo wai lăng čang čê rah tĭp. Anŭn ñu lĕ, ƀu ñu hiăp. Anŭn mơi thâo kơ pô anŭn bruă hơget ñu ngă. Ƀu dŏ lŏn ala Việt Nam dih arăng tơjuă ră ruai. Yua tơlơi đaŏ, yua kơ lŏn ala, samơ̆ truh čar arăng ta lui kơ. Tăp năng gum gôp iâu mơthưr arăng kăn nao lăm. Lĕ huĭ ră thâo, huĭ kiăng lĕ Việt Nam, huĭ ră ƀuh, huĭ ră ƀuh anăn tơ ñu. Anŭn mơi ƀuh mơi hmư̆ tơlơi ñu pơhiăp mơi rơngot mơ̆. Yua dah abih bang bruă ta pơmĭn lĕ kơnang tơ ñu yơh ƀuôn sang. Anŭn kơ mơi mơtă ană ƀuôn sang Dêga ta anai. Abih bang bruă. Ƀing ih dŏ ƀơi plă tơngan Cộng sản Việt Nam ră anai ayŏng adơi plơi pla. Tơlơi bruă ngă, tơlơi khăp ƀuôn sang, anăm tuh pơ dih tuh pơ anai ôh. Tơdah tơlơi ƀing Mi lĕ kiăng kơ mơi ngă. Ƀing Mi lĕ ñu arăng hmâo krư̆ kơ ñu ôh ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơ ih arăng krư̆. Tơdah lĕ tơlơi đaŏ mơi đaŏ mơ̆ng Mi lah. Samơ̆ tơlơi đaŏ mơ̆ng Mi, samơ̆ Mi hiư̆m pă, ñu hmâo tơlơi arăng tơjuă tơlơi đaŏ mơ̆. Mi ñu rơngai tơlơi đaŏ leh. Ih pô arăng tơjuă tơlơi đaŏ. Đaŏ brơi kơmpŏk ih dih. Pơ ih pô pơkơdơ̆ng ih pô. Yua anŭn ƀing mơ̆ng rơngiao anăm mĭn lĕ Mi hmâo tơlơi dih, ană ƀuôn sang ta pô hmâo tơlơi dih. Ih, tơ ih pơkơdơ̆ng ih pô. Anŭn kah mơ̆ng rơngiao ñu thâo ƀuh ñu mơčrang brơi apui. Mơsĕ tơlơi apui anŭn lĕ, hlâo čơ hmâo asăp lĕ khŏm ñu hmâo apui hlâo. Anŭn kah ñu hmâo asăp. Hmâo asăp mơ̆ arăng ƀuh yơh, mơ̆ng anŭn arăng gum nao čruih, arăng rơtuh yơh ƀuôn sang. Abih bang dram gơnam ƀu hmâo mơta kơt ôh. Lĕ ñu tơ kiăng mơ̆ đôč hmâo. ta khŏm ngă. Ta khŏm kwưh. Anŭn kâo hmư̆ lu ayŏng adơi met wa khŏm dŏ ƀôn sang ta lĕ. Lui bĕ. Bruă ta kiăng laih. Mă mơ̆ng thŭn 2001 tơm anŭn yơh ta. Anai ta tơgơ̆n yơh. Anŭn yơh tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang ah. Tơlơi tơgơ̆n. Tơgơ̆n lĕ bruă tơgơ̆n. Ta pôl ta huă soi hơwăt ñu trơi mơ̆ hă. Ta huă tơ ñu laih mơ̆. Tơ ñu trơi tian mơ̆ ta trơi anŭn yơh. Anŭn kơ bruă lŏn čar Dega ta lĕ. Ta anăm čruk čơlian ôh. Tơlơi đaŏ. Ƀu djơ̆ mơ̆ tơlơi đaŏ arăng ƀu tŭ juă ih hơwăt. Djơ̆ mơ̆ tơlơi đaŏ arăng mưč ih sa hrơi. Grăp mơnit arăng mưč kơ ta yua tơlơi đaŏ. Samơ̆ ih lĕ hơwăt anai ñu mưč kâo anŭn, ki ñu mưč kâo ƀu kiăng đaŏ ta ƀu djơ̆ mơ̆. Ñu tơlơi ih đaŏ, tơlơi lông lăng ih nanao. Amăng sang anŏ ih, amăng ayŏng adơi ih, amăng plơi pla ih. Samơ̆ ih khŏm prăp met, pran jua ih khŏm kơjăp, anŭn kah ih dưi nao ƀơi anăp Ơi Adai. Bruă kơđi čar anŭn pơpha reo. Yua anŭn ta hơdip lŏn ala, bruă kơt hlơi yôm, bruă kơt yôm kơ ta. Pô dih, tơgơ̆n pô dih, tơgơ̆n pô dih, hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn Yuan yơh, tơlơi Yuan ñu lĕ ñu có hội kơ ñu tăm yơh. Ñu lợi dụng ta plư ta hiư̆m pă, kiăng ta pơngă ta pô. Kiăng pơngă ta pô ih ƀu mơ̆, ană ƀiă ta či thâo dong, ñu thâo. Ñu ƀuh arăng tŭ juă. Samơ̆ yua hơget arăng tŭ juă ñu ƀu thâo. Thâo mơ̆ arăng mă ñu mă lŏn ala anai ñu thâo ơi yă đưm đă arăng hlâo ta. Djai brơi kơ ta laih. Anai anăp anai tơ kơmơi hmâo hmư̆, pă anih čar tač rơngiao hmâo dua tơpul. Dua tơpul nao ur krao kơ bruă ană ƀôn sang Dega ta pô. Samơ̆ dua tơpul, sa tơpul lĕ nao ur krao hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih, hmâo rơma djuai ania. Sa tơpul kual hơjăn nao mơdah đŭng hră mơar kơ tơlơi rup arăng djai ană ƀôn sang Dega mă mơ̆ng thŭn 2001. Truh lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Hmâo rup hmâo anăn. Arăng mă dua hră mơar anai. Mơthưr. Kơpul mă bruă kiăng kơsem dlăng brơi ană čar kơmar Dega tŭ čŏk hia. Anŭn mông anai mơnit anai brơi ană ƀôn sang ta sa ai, sa tơlơi pơmĭn, sa pran jua. Brơi ta thâo pơkơjăp ană tring ƀôn sang ta, anăm kơdŭn ôh hăng phung roh. Roh lĕ hă ih lăng, hă anai ih lăng, ih lu ñu, ih ƀuh ñu, ih huĭ ñu mă. Samơ̆ lu anŭn lu đôč met wa, ñu mơ̆t lĕ găl tơlơi dưi ôh. Anŭn hă anai ih thâo mơ̆ pă quốc tế, anŭn arăng lĕ mơi kơtang quốc tế lah quốc tế, ƀơi quốc tế dŏ anai. Quốc tế ñu dŏ ƀơi Mi hă? Ƀôdah ƀơi ñu dŏ. Anŭn quốc tế, lŏn quốc tế ñu yua tuần kâo ƀing thông tin báo chí. Hă anai kơnuk kơna Yuan ñu hil kơ mă. Tơm ƀing mơnuih mă hiăp anai tơlơi pơhing. Yua hơget ñu huĭ ană ƀôn sang Dega ta hmâo quay rup ñu. Hmâo đŏk anăn ñu. Laih hmâo hră mơar kơ ñu, ñu huĭ mă. Yua dah arăng mă bruă, kiăng dah hmâo hră mơar kah, arăng thâo mă bruă. Tơdah ta hiăp mă pô pơdih, pô pơ anai kơnơ̆ng hiăp mpah, arăng thâo tui. Yuan pia nói có sách mách có chứng. Anŭn Yuan ñu huĭ, ñu thua kơ ta. Kơnuk kơna Yuan Đảng Cộng sản ñu thua kơ ta. Ta kơnơ̆ng dŏ boh plơi ta, ta pơnah nao rai tŭ dŏ ayŏng adơi ƀôn sang ta. Pơnah Yuan, Yuan pơnah ta tơ mơ̆. Samơ̆ ƀu hmâo hră mơar, arăng kăn thâo ngă kơ anai. Anŭn tơlơi abih bang bruă ta khŏm hmâo tơlơi hră mơar. Anŭn hă anai ñu rŭng pơmă, ñu pơnă ană ƀôn sang, ƀing ih anăm hmư̆ ôh tơlơi pơhing. Ƀing rơngiao, ƀing ƀlŏr, ƀing sơyuk, ƀing kẻ xấu ñu lĕ. Kơnơ̆ng ƀing ih lăng mă đảng ta anai yơh, thâo khăp ană ƀôn sang, thâo djru brơi kơ sang. Wơ̆t ană mơ̆ng Dega ta dŏ mơ̆ng Thái Lan, ta tơm thôn ta păk lĕ mơi ngă brơi sang. Hơčô anai yơh ñu ngă met wa. Rơngiao mơ̆n ih lăng yơh, mơ̆ng Campuchia, hmâo mơ̆ ñu ngă brơi. Tăp năng đuaĭ pơ Thái ta tơm pluh čô dơ̆ng. 2004 hồi hương anŭn. Ñu mă trục xuất lĕ kiăng djru sang, ñu brơi kơ lĕ, brơi mơ̆ng kơsăk brơi. Hơget ia prai ñu. Hă hruh ngot. Kiăng anŭn tơm anŭn yơh, kiăng anŭn čơmă dơ̆ng yơh. Anai mơ̆ng Thái anai prŏng anai đôč. Klĕ dua pô anŭn lĕ yua ngă kơnuk kơna công an mơ̆n, ngă an ninh bí mật mơ̆n. Ñu klĕ pơ Việt Nam dih. Klĕ pơ anai, ñu pă dŏ hơi ôh mơ̆ dua ñu, anai klĕ pơ Việt Nam anŭn arăng ngă pơ sang kơ gơ̆. Arăng mă anai yơh, yom thư lăng anai ƀuh yơh, mơi thâo khăp kơ ñu ƀơi ngă pơ sang. Hơčô anai yơh, klĕ anŭn wă mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, ƀing ană ƀôn sang lu mơnuih klĕ mơ̆ng Thái anai. Hmâo mơ̆, kơnuk kơna ngă pơ sang thơ. Anŭn yơh ayŏng adơi met wa, ƀing ih anăm lĕ luh kơ ñu. Ta klĕ ƀu djơ̆ sang lĕ ñu ngă pơ sang lĕ yôm kơ ta ôh. Lŏn ta pô, hma ta pô, tăp năng lŏn ta pô ñu lĕ ĕp ta plĕ pơ lŏn ta dơ̆ng ih ƀuh yơh. Hla hma ta pô, lŏn ala ta pô. Samơ̆ ñu lĕ anai ĕp pơ kơ ta dơ̆ng. Ñu mơ̆ng Hà Nội pă lŏn ñu. Tơ anai ñu anăm pô lŏn Hà Nội ñu đĭ brơi ta. Lŏn ta phŭn tŭ đưm đă hlâo, ơi yă met wa khŏm tŭ đưm đă hlâo, lŏn ta sui thŭn leh. Tŭt mơkăn Mi ta hmâo lŏn laih. Ơi yă ta đưm đă ta ƀơi anŭn jil, ƀơi anŭn laih. Yuan iâu người dân tại chỗ, người dân bản địa, ƀu djơ̆. Người dân tại chỗ kơ dŏ hơnih anai mơ̆ng, ƀu djơ̆ mơ̆ng miền Bắc, ƀu djơ̆ mơ̆ng Trung Quốc, ƀu djơ̆ mơ̆ng Mi, mơ̆ng Prăng ôh, kơ dŏ nanao ƀơi anŭn anai ană ƀôn sang ta. Samơ̆ lĕ lŏn ta hmâo lŏn, lŏn anai nhà nước, ƀu djơ̆. Yua anŭn ta hơnai ta ƀu tŭ ư ôh sui thun laih ta tŭ lŭt hlŏng kơ ñu. Anŭn kơ mơi mơtam mơtam mĕt wa khŏm tŭ ƀôn sang ƀing tŭ mă bruă kơnua Yuan brơi ih hrăm tơlơi phiăn lu mĕt wa. Brơi ih thâo krăn ană biă ih hơget ñu jing kơ đih. Pơhiăp Yuan ñu lĕ mơ̆, nhìn gần chỉ thấy mình anai yơh, nhìn xa mới thấy rộng. Anŭn ih lăng ataih kơ ih ƀuh kơnơ̆ng ih lăng ih pô ƀuh tơkai ih ƀuh mơtian ih anai yơh. Kơ mơnĕ pơ anăp ih thâo ƀuh. Hơget tŭ yua tơlơi hơdip anŭn. Ta hơdip lĕ kơ khŏm lăng pơ anăp. Hlơi pơ anăp, pơ anăp ta ană biă ta, ta čơčô ta anai. Ta ngă hma, ngă sang, ngă pơ ană bơnai ta dŏ. Ngă hma pơ ană biă ƀơ̆ng pŏk dŏ. Anai yơh. Ta kiăng hmâo mơnuih jơngum. Ta hơdip ta pô hơget tŭ yua. Yua anŭn ƀă, anŭn mơi tơlơi čun anŭn bơni ƀôn sang mĕt wa khŏm tŭ ƀôn sang. Ih anăm huĭ ôh, kơ anai ñu kơ lĕ đaŏ. Ƀôdah ruă ruê, kơ pul, ƀôdah ruă ruê, kơ tơlơi lŏn ala, tơlơi anai ñu plơi sosial đôč. Yua dah abih bang bruă hơdră, thun blan anai ñu rŭng pơmă, ană ƀôn sang Dêga ta, anăp anai, ñu ur krao, ƀơi anih čar tač rơngiao, ƀơi pul mă bruă ƀôn gŭm. Lĕ ƀôn gŭm hmâo dua pul ñu ur krao anăp anai, ta kơsem lăng. Anŭn hmâo mông kơ mơi mơđung đĭ, tơ ñu phát trực tiếp kơ mơi, mơi hmâo ayŏng adơi ƀôn sang ta đih lĕ, ta lĕ mŭt grup hrŏm hơbĭt mơi čơphŏng brơi rĭm čar ƀuh. Kơ tơlơi ñu ur krao. Laih dơ̆ng kơ tơlơi hil nač čưh phŏng tơlơi soh Yuan, laih dơ̆ng kiăng sut đuaĭ hĭ tơ ñu. Tơdah ñu kiăng dŏ hăng ta ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn, ñu khŏm tui gưt tơlơi phiăn ƀôn sang Dêga. Tơdah ñu ƀu tui gưt ôh, tơlơi anŭn ñu prăp mĕt tơm kơnăm ñu pô, klĕ mơ̆ng pă ñu rĕng či klĕ anŭn. Mơ̆ng mông anai Jrai New Free, bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang khăp yơh.